Halo guys, kembali lagi di channel Motovlog dan Gilang. Jangan lupa like, comment, subscribe ya guys. Bantu channel ini biar bisa berkembang. Kabar di semuanya teman-teman. Teman-teman Motovlog apa kabar? Semoga sehat selalu semua ya. Sekarang kita akan melakukan motovlog perjalanan lagi nih dari rumah di Bekasi ke Jakarta Selatan dengan agenda rutinitas seperti biasa, berangkat bekerja. Kalau Senin sampai Sabtu udah kegiatan kita tuh motovlognya pasti keberangkatan atau pulang kan bekerja. Minggunya baru kita explore. Nah, pantai, entah mana aja deh pokoknya explore. Oke, tanpa lama-lama, stay tune. Selamat menikmati.